بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа бицине буго Аллагьас хъван батани авараг гьавиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ибн ГӀаббасица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьума, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьавунила 40 къотӀаравлъун, къотӀаравго, гьединго суннат гьабуравлъунги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьавунила, гьединго гьагъаб гьабураб лъимада тӀад букӀунеб реччелги, гьагъаб махӀцин гъобги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, букӀинчӀила. Гьединго живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, БетӀергьан Аллагьасул жиндехун бугеб квербакъилъиялдаса бугила жив суннат гьабуравлъунго вижин, гъоб суннат хадуб гьабизе цогӀаги чиясда жиндир гӀаврат бихьун гуртӀизе. Гьадинан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀунанила цоги чиясда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀаврат бихьун гуртӀизе. Цоги риваяталда буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вижараб мехалъ, гьитӀинаб вижараб къватӀиве эбелалъул ургьиса вачӀараб мехалъ чохьониса, цояб хъат гьадинаб гьурмада лъунила аварагас, цояб хъат гӀаврат рахчанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединабги буго бицунеб, къватӀиве вачӀараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, зодибе бетӀерги борхун, квер гьадиланги абунха, гьав Аллагь цо вугила абулеб. Цоги риваяталда буго, кӀиябго квер букӀана аварагас гьадилан абун, Аллагь цо вугила абулебха, зодиве чӀвар кьезе ккан, зодире бералги ралагьизарун, гьадиланги абун, гьадилан квералги гьарун букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьелда хадуб сужда гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедилан зодиве валагьун хадусан Аллагьасе сужда гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цоги риваяталда буго, гъодилан гъов зодивеги валагьун, суждаги гьабун, гъоб гьадиланги абун, хъаталъ ракь босанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доса гьадилан ракь босанила, гъолъие цинги гьагъаб гъолеб тафаул, нилъеца жакъа бицараб рузманалда гъоб лъикӀалдалъун гьал къотӀун цинги гъол гӀалимзабаца абунила, гьеб мехалъ рукӀарал чагӀаца абунила, гьеб бугила магӀна, гъоб кинабниги дуниялалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кверщел гьабизе бугила абураб магӀна, гъоб ракь гьадилан гъос кодобе боси, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьедиланго, диналъул вацал, гӀемерал мугӀжизатал гьав авараг ургьиве эбелалъув вачӀарав гӀадилан, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къватӀиве вачӀараб мехалъги лъугьанаха гьелго, гьагъабго азар-азар сонаца свичӀого рукӀарал цӀадулалъи гьабулел, цӀадулалъи гьабулел чагӀазул, мажусиязул цӀаял свана, гьагъадиланго кӀалагъоркье речӀчӀана кинавниги КагӀбаялда рукӀарал, цоги-цоги киналго кирго рукӀарал хъанчал, гьагъадиланго герегана гьагъал гъужал, тахал гъужалазул, ханзабазул рукӀарал кисаханасулги цогиясулго, кисаханасул хӀатта цинги гъоб хъалаги кьватӀана, кӀудияб хъала гъоб Персидская империялъул ханасул, гъобги кьватӀана. Гьебго гъодиланго нилъеца гъоб бицараб гьадилан къурайшиязул гьагъал хӀайванал гаргадана, цӀваби гъодиланго делун рачӀана, гьадилан нилъер ракьалде тӀадеха цӀваби рачӀана делун, гьедин гӀемерал батӀа-батӀа мугӀжизатал лъугьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьавураб мехалъ. Гьедиланго гъобго жо эбелалъги абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жинда къватӀив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀараб мехалъ жинда цо къватӀибе нур бачӀина бихьанила, кинабниги сахаб дуниял гӀалам, магърибги машрикъги жинде гъолъ гвангъизабураб. ХӀатта цинги гъол Шамалъул кинабго бакӀалги рихьанила жинда, киса-кибе кинабниги бакӀал рихьанила, хӀатта гъол нилъеца бицараб Бусра шагьаралда ругел варанабазул гарбалцин рихьанила жинда, абулаго Аминатица, аварагасул эбелалъ. Гьединан Аллагьас бихьизабуха. Гьанже гьаб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат гьабуравлъун вижи, гьебги аварагасул хаслабадаса хаслъи бугоха. ЦохӀо гьесул гурониги, диналъул вацал, 17-ас авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи, гӀалайгьимуссалату вассалам, жал, цохӀо нилъер аварагасул гуребилаха гӀаламат букӀараб, хаслъи букӀараб, суннат гьабуравлъун вижи, гьединго цере-цере чанги аварагзабазул рукӀанила, общий абулаго 17 авараг гьединанго суннат гьабуравлъун вижанила. Цо гӀалимас жиндирго шигӀруги гьабун хъвалел руго гьел, рицунел руго, гьев вугила Закария авараг вугила, Шис авараг вугила, Идрис авараг вугила, Юсуф авараг вугила, ХӀанзалат вугила, нилъеца бицун бугищха ХӀанзалат, гьесда хадуб ХӀанзалат бину Сафван. Авараг гъоз чӀвазе чӀун хӀалзинив рехарав. Гьев авараг вугила, ГӀиса авараг вугила, Муса авараг вугила, Адам авараг вугила, НухӀ авараг вугила, ШугӀайб авараг вугила, Самги вугила, Сам НухӀ аварагасул вас вугоха. Цо рагӀи гъов авараг вукӀана абураб, хӀатта цоги рагӀи бугелъулха, кинавниги аварагзабазул лъималги аварагзаби рукӀуна абураб. Сам вугила, ЛутӀ авараг вугила, СалихӀ авараг вугила, Сулайман авараг вугила, ЯхӀя авараг, Гьуд авараг, Ясин, хатаму авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагасул цӀаралъа цӀар цоги Ясин, нилъеца Ясин сура гьечӀищха? Гьеб бакӀалъ гъолъул тафсир гьабулел гӀалимзабацаги абула, Ясин абураб мехалъ цо гӀалимзабаца Аллагьасда лъикӀ лъалила, гьелъул мурад Ясин абураб рагӀиялъул, амма кӀиабилеб гьеб магӀна аварагасул цӀар бугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб байталдаги абулаго, ахирисев Ясинги вугила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив жинде сунат гьабун жив вижаравха. Гьединго, диналъул вацал, гъоб нуралъул гьаниб бицунеб бакӀалъ цо гьитӀинабго къиса буго нилъее гьаниб, аварагасул гъоб, нилъер имам ШафигӀиясулги, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицарабха гъоб, эбелалъ абураб гьединго имам ШафигӀиясул, гъов гьавураб мехаца, гъов гьавизе, гъов чохьони гъов вукӀараб мехаца, къина вукӀараб мехаца имам ШафигӀиясул эбелалъ абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имам ШафигӀиясул эбел, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жинда гьедиланго жиндирго гӀавраталда жанисан къватӀибе нур бачӀина бихьанила, гъов нурги цин Египеталда чӀанила. Абулаго эбелалъусул цинги киса-кибего гьадин дуниялалда гьадилан анила гъоб нур, гьединанго гъоб макьу къотӀулеб, макьу къотӀулеб гӀалимзабаца абулаго, гъолъие щиб гьабун кӀудияв, цинги гӀалимчи вахъинав вугила гъусул, сахаб дуниялалда гъусул цӀарги гъусул мазгьабги тӀибитӀизе бугила, а гъоб тӀоцебе Египеталда чӀараб хӀакъикъаталда имам ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьу, гъусулха кӀиго мазгьаб: тӀоцебесеб къадимияб басрияб мазгьабила абулеб, жинца ГӀиракъалда вукӀинда гӀуцӀараб, кӀиабилеб гьанже нилъер гӀемерисеб хӀукму рукӀунеб жадидияб мазгьаб, цӀияб мазгьаб, жинца Египеталда гӀуцӀараб. Ай, добасан жиндир гӀуцӀи мазгьабалъе ккарабха. Гьединаб къисаги буго бицуна гьаниб. Ну, цоги, диналъул вацал, риваятал руго батӀа-батӀал, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул гьавун хадусан ва ГӀабдулмутӀалибица гьабуна суннатила абурабги хал. Гьединабги риваятал руго ГӀабдулмутӀалибица анкьабилеб къоялъ гьабуна суннатила абулебги, амма цинги гьаб бергьинаб буха. Щайгурелъул гьаб хаслабаздасаги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цо гӀалимзабацаги абулаго, суннат гьабуравлъунго вижанилаго, амма цо тӀубараб камилаб суннат гьаби букӀинчӀила, хадуб цинги ГӀабдулмутӀалибица камилаб хӀалда гьабуна гьесие суннатха. Амма цин тӀоцебесеб нилъеда бицараб суннат гьабуравго вижана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, анкьабилеб къоялъ гьагъадинанго ГӀабдулмутӀалибица гӀакъикъаги ккола аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьале цогиги ГӀабдулмутӀалибил нух исламалда жаниб хутӀараб. Анкьабилеб къоялъ гӀакъикъа хъвей. Гьанже гьебго Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, ИсмагӀил аварагасулги, ИсхӀакъ аварагасулги гуро, ИсхӀакъ аварагасулги гьединаб анкьабилеб къоялъ гьабунила суннатила буго ИсхӀакъ аварагасулха. Амма ИсмагӀил аварагасул, Ибрагьим аварагасул суннат гьабуна 13 сон гьараб мехалъ. ИсмагӀил аварагасулха. Гьединлъун гъов гӀарабазул эменила абулев вугелъулха, ИсмагӀил аварагас гӀарабалъго бачӀараб гӀадатги букӀана 13 сон бугеб мехалъ гьединлъун гъов суннат гьабулеб. ХӀатта жеги гъоб ислам бачӀун хадусан цин букӀанила гъоб гьединлъун цо-цоялха гъоб гьеб заманалъ суннат гьабуралха. Ибну ГӀаббас, радияллагьу тагӀала гӀангьума, ГӀабдулла, гъос бицунеб буго, аварагасул, авараг накъулъараб заман батила, гуро, аварагас гьижра гьабураб заман букӀин ккола, аварагасул гьижра гьабураб заман бицунеб мехалъ, гьеб мехалъ жив вукӀанила суннат гьабурав чи. Гъолъул магӀна 13 сон вахарав чи абулебха. ХӀатта гъобацин хутӀун вукӀанила гъозул. Гьединан, амма нилъер лъалаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, тӀоцебесеб къо, анкьабилеб къо, тӀоцебесеб къоялъ гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ХӀасан-ХӀусейние гьабуна ккола кӀиязего суннат, хадуб цинги анкьабилеб къо, хадуб 14-абилеб, 21-абилеб, гьединан цо нечётный число руго нилъер шаргӀалда жанибха. Гьединго гъоле гъоб, «УгӀизука бикалиматиллагьи тамма» гьабураб мехалъ лъимаде тӀаде цӀалараб дугӀа ХӀасан-ХӀусейнде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, дица мун цӀунула камилаб Аллагьасул калимаялдалъун, цинги кинабниги шайтӀаналдасаги, цинги рухӀ чӀаголъиялдаса, кинаб жоса абурабха, гьеб гьав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб гьагъабги гьагъав ИсмагӀилги Ибрагьимдеги, ИсмагӀилдеги ИсхӀакъида Ибрагьим аварагас тӀоцебе гьабураб дугӀа бугила, Ибрагьим аварагасул дугӀа, гьединан гьебги нилъер суннат бугоха, хӀатта гьарурал лъималаздаги, кьижулеб мехалъ лъималаздаги, бокьараб лъимал гъавуралъув рахинчӀоха, къватӀибе цо валъур ритӀулеб мехалъ бокьараб гьабизе гьеб дугӀа. Гьебги бицунеб буго гьелъул. Гьанже, диналъул вацал, хилафал руго, гӀемерал-гӀемерал хилафал руго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьавураб къоялъул хилаф буго. Заманалъул сордойищ букӀараб къойищали буго, вообще числоялъул буго, моцӀаз буго, вообще гӀемерал хилафал руго. Бищун гьениса бергьинабураб абулеб гӀемерисел гӀалимзабаца абураб буха, понедельникалъ РабигӀул-аввалалъ 12 числоялъ гьавуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндего цӀехараб мехалъги, понедельникалъул хӀакъалъулъ аварагас, гъос аварагас кӀал кколеб букӀиндахъа. Понедельникалъ щайила, гьеб къо бугила жив вижараб къойила абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Амма, диналъул вацал, ичӀабилеб къойила абулел руго. 12 къо РабигӀул-аввал лъугьине хутӀараб мехалъила абулел руго. 10 хадубги гьаб тӀалъида цинха цоги тӀалъида мацӀ, 10 хадубги версия буго гьелъул. Вообще МухӀаррам моцӀалъила абулел руго. МухӀаррамалъул ГӀашура къоялъ вижанила аварагила абулел руго. Рамазан моцӀалъ вижанила аварагила абулел руго. Сафар моцӀалъ вижанила абулел руго. Гьединал гӀемерал версиял руго гӀалимзабазул, именно гьев вижараб моцӀалъулцинха. Къоялъул жибго РабигӀул-аввалалда жанибги гьединго тӀоцебесеб кӀиго къо араб мехалъила буго, ичӀго къо араб мехалъила буго, 10 къо араб мехалъила буго, 12 къо РабигӀул-аввал лъугьине хутӀараб мехалъила буго, хӀатта РабигӀул-ахир, ланчи гьаб моцӀ гьечӀоха, РабигӀул-сани, РабигӀул-ахир, гьаб моцӀалъ гьавуна цинго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьале нилъеца бицараб РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб числоялъ гьавунила абураб гьаб бугоха машгьураб рагӀи, нилъеда лъалеб. Цинги жибго вообще гъоб РабигӀул-аввалалъул, мисалалъе, 12-абилеб къо нилъеца абулеб, гъоб сордойищ къойищ букӀараб гьелъулги хилафал руго, ну, машгьураб рагӀи гьединго буго, радакье рогьел баккараб мехалъила абулелги руго, зухӀаялъул заманаялъги абулел руго. КӀиябго гьединго батӀалъи гьечӀо цинги, гьеб къо къалъун хадубла абулеб буго, цинги РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб сордоялъ авараг вижанила абулебги руго. Гьелъие жинди-жиндир хӀужабиги рукӀинарищха рукӀарал, амма гьаб цинги машгьураб гьеб радал, гьаб рогьел баккараб мехалъ, ялъуни зухӀаялде заман щвараб мехалъ. Гьаб кӀияб цояб щиб буха бицуна авараг гьавураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьединго цогиги ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб мехалъ, гъос абураб рагӀабиги гьагъаб зудиве валагьун сужда гьабун, «Жалалу Рабби ар-РафигӀ». БетӀергьан, жиндир БетӀергьан Аллагь тӀадегӀанав вуго, гьал рагӀаби абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал рагӀабазда хадуб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьу акбар кабиран, валхӀамдулиллагьи касиран, ва субхӀаналлагьи букратан ва асила». Гьал рагӀаби абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанже, диналъул вацал, гьеле гьебго гьанже цогиги, гьебго сон щиб букӀарабали. Гьагъабго хилаф аварагасул вижиналъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьебги нилъеца бицанха, моцӀал рицана, сон щиб букӀарабали, гьеб абулаго, гьебго машгьураб бугоха, пилалъул сонилан абураб сон букӀана. Гьенибги гӀемерал гьебго 10-де бахараб батӀа мнение буго гьениб, гьебго пилалъул сон ун 50 къосана абулел руго, 10 сон ун хадусана абулел руго, 50 сон пилалъул сон ун хадусана абулел руго, ай пилалъул сон щвеледе цебейила абулел руго. Именно гъо пилалъулгун, гъо гьанже лъица бицинегун гьаниб къиса, Абрагьатил ккараб къиса, именно лагъаб ккараб къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вижанилан абулеб буго, амма бищун машгьураб буго къоялъ гуреб, вообще гьаб пилалъул соналъ вижанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб пилалъулгун история авараг вижинеде цебе кканила. Пилалъулгун история авараг вижинеде цебе кканила, цо дагьал цере рукӀа, цо дагьал цо къоялъ цебе рукӀаниги цебе кканила абулаго, гьеб буго бищун машгьураб рагӀи гьаниб халкъ кинабниги рагӀаралъул. Гъоб цинги гьаниб гӀалимзабаца абулаго, гъобги Аллагьасул нух бугила гъов, Адам авараг вижаралдаса нахъе, жинца Аллагьасул кӀудияв, мисалалъе, авараг витӀи кӀудияб иш гьечӀеха Аллагьасул. Гьеб жо гьабилелде цебе Аллагьасул гӀадат бугила цоги цо кӀудияб иш цебе ккезабула гъода. Гьеб аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьебго букӀанила гьеб пилалъулгун къисаки авараг гьаб дуниялалде авараглъун дуниялде вачӀин, гъолъие цо предисловие гӀадаб жоха. Гьединан гьебги, гьединан кканила пилалъул къиса цебе. Гьанчи гъоб пилалъул къисаги. Имаму Найсабурияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, абулеб буго, аварагасул нур, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нур, гьурмада нагъалда букӀанила ГӀабдулмутӀалиб. Гьанчи нилъеца цебе бицана, ГӀабдуллагьиде ГӀабдулмутӀалибидаса анила гъоб нур, авараглъиялъул нурха, ГӀабдуллагьидаса Аминатидеги анила, гъоб цинги уже гъоб гъосдаса ун хадусан кинила букӀунеб ГӀабдулмутӀалибида гъоб нурила абураб жоялъе Ибну ХӀажар ХӀайтамияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, жаваб кьолаго, БетӀергьан Аллагьасул хиралъи бугила гъоб кӀодо гьав ГӀабдулмутӀалиб гъозде гъоб аниги, гьагъа гъосулъ гъоб асар ГӀабдулмутӀалиб аварагасул нуралъа хутӀизабура. Гьурмада мугъзада кӀиялъего бихьулареб гъосулха. Гьагъадилан леб заманда каказе гьев Абрагьат вачӀинде цебе гъоб гьебго ракъдаллъи кканила. Гьебго цинги гъодилан букӀин мехалцаги, щиб захӀмалъи кканиги, хех гьабун ккун гъежгун вачунанила къурайшияца гъов ГӀабдулмутӀалиб дугӀа гьабизе гьагъа нуралдалъун. Гьагъа нур гъосул гьоркьоб бугеб нуралдалъун дугӀа гьабизе цо жинде жидев щиб захӀмалъи кканигиха. Гьединго гьев авараг, гьев леб именно гьеб пилгун цадахъ, пилазул богун цадахъ ва Абрагьат вачӀиналде цебе гьебго ракъдаллъи кканила къурайшиязул Сабирила гьанго доба мегӀер Маккаялда, дове ваха вачанила къурайшияца ГӀабдулмутӀалиб гьаризе БетӀергьан Аллагьасе цӀар кьейила абуха. ГӀабдулмутӀалибцаги гьаранила гьагъа нуралдалъун. Нур гьоркьобги ккун, аварагас нур гьоркьобги ккун, Аллагьас гьезие цӀарги базабунила. Гьеле гьеб мехалъ какараз вачӀанила, гьадаб мегӀералда гъов вугеб мехалъ авлаго, Абрагьатица витӀун жиндирго гъов, гьав щуха чапар. Гьанже Абрагьат вуго, диналъул вацал, гьадав вукӀарав, Йеменалда щив вукӀарав? Йеменалда, Эфиопиялда щив вукӀарав? Эфиопиялда вукӀан ккола ун. Хан, дов кинабниги киса-кирего КагӀбаялде тӀаде, гъоб зияраталъ, КагӀбаялде хӀежалде гӀадамал рачӀинаги рихьун, жинца добги биххун, гъос жидерго вакӀуна, гъоб жо гьабун, келес гьабун, гьав насрани вукӀун, келес гьабун, кутакалда къачӀалаги букӀун гъосул, гьаб цо мозаикаби, жакъа плитабазул мозаикаби гьарун, меседалъ бекьун, гъоле гъоб Сулайман аварагас витӀарай хъизан Билкъис, гъолъул хъалаялдаса, гъолъул кутакалда берцинаб хъалалъа хабар гъобаса бачулеб буго гъоб жиндирго келес къачӀазе жолсха. Гьагъал хӀубал, гьалал хӀубал цехӀ гьаталаб кинабго, мисалалъе, жо, тӀох жо кинабго кквезабунги меседалъги гӀарацалъуги букӀана гъос гьабунха. ГьедигӀанги берцин букӀана гъосул гьабун, гьагъаб келес, доб КагӀбаги биххун, цинги киналго гъоде руссинабзелагиян, гъоре рачӀунелгиянха. Кутакалда кьварун гъол хӀалтӀухъалда тӀадги чӀун вукӀана гъов Абрагьат, гьагъаб жиндирго келес балеб мехацаха. ХӀатайилан вуго, гъов хӀалтӀулев цогӀаги чи бакъ баккараб мехаца, гъов хӀалтӀизе вачӀун квер къотӀуланила гъос. Гьагъаб келес базе вачӀав чиясухъа. Цо къоялъ цинги цо чи, цо вас хӀалтӀухъан бакъ баккизарун къоги хутӀун, гъой херай эбелгун цадахъ вачӀун Абрагьатихъе, гъой эбелалъ гьарулел гъосде гьадинан къотӀугела жиндир васасул кверха. Гъоцинги гӀенеккуларо, къотӀизеда лъуна гъой эбелалъ абула гъосдецин, херай чӀужуялъ абула Абрагьатиде: «КъотӀела дурго къотӀулеб нусалъ, дуего бокьараб гьабела, амма дуда лъайила, гьеб духъе ханлъи щвараб гӀадилан, гьеб духъаги ине бугила тӀаса. Жакъа мун гьадилан бергьенлъи тӀадги босун вугилаха, квер къотӀулеб цоги жо гьабуге, амма дуда лъайила духъа ине бугилан. Гъов ахӀдеян лъуналъезе дуца бицунеб щиб?» Гъолъ абула жинца расги бицунеб гьечӀила. Духъги гьаб мун гьавуралдаса вугеб жо гурелъула, духъе бачӀанила цогиясухъа. Гъов духъе бачӀараб цогиясухъе инеги бугила, дудеги гъоб гӀодобиялъе тӀаде бачӀинабгила дуда лъайила. Гьаб вагӀза къабул гьабула гъос, гьав Абрагьатица тола гъов васгицин, тӀокӀаб гӀамалги тола гъос, гъол хӀалтӀухъабазул къотӀулебха. Гьединан, диналъул вацал, пилалги хӀадурун, вачӀун Абрагьат Маккаялде, жиндирго боги букӀинаша, пилазул боги букӀуна, бищун цебе гъоб пилазул букӀуна хъахӀаб кӀудияб пил. Цебе-цебе букӀуна гъоб, хӀатта жуго гъода рекӀуналаги абулаго гьав. Гьадинав вачӀан Абрагьат Маккаялде, КагӀбаялде аскӀове, хӀарамалъул ракьалде КагӀбаялде аскӀове щвараб мехаца гъоб кӀусун чӀана гъоб пил. Щиб гьабуниги гъозда бахъиназе кӀвечӀо пил. ХӀатта лъалго гъозул гъоб гъоркьахъе чи хъул хӀайваналда тӀеренаб букӀунаша, гьаби гъунила гъоз тӀаде гъоб хӀанчӀ-хӀанчӀо бетӀер тӀун пил базеха. Гъоб хъахӀаб пил бахъинчӀила гъоз тӀаде. Гьанибехун, мисалалъе, Шамалдехун рахъалъ буссинабги буссинеги абун кьабураб мехаца бахъун гъобе унила бекерун, добехун руссинарурал цинги бекерун унела, именно КагӀбаялдехун руссинарурал мехалъ бегун чӀолел. ХӀатта вуго цинги кквезеги ккун чагъир кьунила гъолъие, гӀакълу гъолъул хисизабизеха, гӀакълуги хисизабула гъолъие тӀадкъад, гьагъа мехацаги щуличӀила. Гьагъа мехацаги щуличӀила ва щуличӀолъиялъеги батӀа-батӀал къисаби руго, диналъул вацал, гьанир, гъо чагъар кагазада мегӀералдаса дугӀаги гьабун ГӀабдулмутӀалиб вачӀинаго, чагъар витӀун вачӀуна Абрагьатица ГӀабдулмутӀалибихъе, гъо Къурайшиязулго бетӀерасухъеялаги абун, гъо чагъар живго ГӀабдулмутӀалиб вихьараб мехалъ, гъосда бугев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нур бихьараб мехалъ мацӀцӀан лъалдаса ун вуго. ТӀаде вахъараб мехалъги ГӀабдулмутӀалиб цеве сужда бегьизе лъугьуна гьагъав чагъарха. Гъос абула, гьадилан, ХӀабашаталъул хан вугила нужехъе, ХӀабашаталъул ханас вугила жив витӀун нужехъе, нужеца жинде мешает гьабуни, гьабичӀони, жив вугила КагӀба биххизе вачӀунев, нужеца жинде мешает гьабичӀони, нуж жедеда гьоркьор чӀечӀо, жинда цо КагӀбаги биххун жив нахъе вугила, нужее рас гьабизечӀила. Амма нужеца жинде мешает гьабуни, нужги цин гьури тӀаде кӀанцӀун, нужееги жедеца авар гьабизе бугилаха. Гьедилан абуна ГӀабдулмутӀалибида. Гъос цогиги абуна, мун гъос тӀадеги вугила жиндиго ахӀула. ГӀабдулмутӀалибиха. ГӀабдулмутӀалиб цо вакӀи абула цинги жедеца мешает гьабизе гьечӀила, жедер къуват гьечӀила, гьанир гьечӀин гӀарабазул гьечӀила седанде рахъине къуват, гьеб рукъалъул, щибаб рукъалъул бетӀергьан вукӀунев гӀадан, гьеб рукъалъулги бетӀергьан вугила, бетӀергьан Аллагь вугила, гьес цӀунилила гьеб. Гьагъадинан абула, каказ гьагъадинан рукӀаго, ГӀабдулмутӀалибил вехь вачӀуна тӀаде, Абрагьатил боялъ дур варанабиги чуялги рахъанила. ГӀабдулмутӀалиб вехьха. Цо гьакъуясиялда абулаго 200 вукӀана варана, цогиялда 400 варана вукӀана вуго чуялдеха. Цинги жиндир кӀудияс хӀадисгун цадахъ уна ГӀабдулмутӀалиб, Абрагьатихъе нуцӀида цевеги чӀун абула ос, ГӀабдулмутӀалибца кӀетӀезе кӀетӀун Абрагьатиде щивилалда ГӀабдулмутӀалиб вугила Къурайшиязул бетӀерлъун жив вугев. Гьоб ритӀаллъударагила гӀадамазеги квен кьолев, кумек гьабулев, дора мугӀрузул тӀад ругел чундузеги жинца квен кьолев, гьединанцин хӀажизабазе хъулухъ гьабулевги ГӀабдулмутӀалиб вугила вачӀине изну бугебщила жанив. ВачӀанила гъов, вачӀараб мехаца, гьагъадиланго дова тӀад жинго тахида кӀусун вукӀарав чи Аллагьас реханила гъосухъа хӀинкъи, Абрагьатил рекӀелъе тирщун тӀаде вахъанила гъов. Тирщун тӀадаги вахъун жиндирго бакӀалъ гъов тахида гъов кӀусизабизе бокьана гъосие, амма цинги живго гъов ХӀабашат жиндирго гъов боялда вихьилев лакӀиян живго рещтӀанила гъовас, гъосда асул гӀодо-гӀодо чӀанила гъовха. ГӀодо-гӀодо чӀанила, цинги гъого жолсги абу жо вугила дина биххизе вачӀун. Нойца цинги гьоркьоб жинда данде нуж чӀани, нужги чӀвазе рукӀилаха жинца, данде чӀечӀун гъоги биххуйин вугила. Гьасги абу цинги данде чӀезе чӀезе, къуват гьечӀелъул данде чӀезе. Гъос абу цинги дур боялъ жиндир варана рукӀила рахъун. Гьел варанаби нахъе кье. Цинги абула гъожоас, Абрагьатица гъосде, ва дуца жо гьеб абиялъе гӀажаиблъизавунила. Жинда мун вообще цо гъоб дуниялалъулго, цоги жоялъул гуреб, цохӀо гъоб КагӀба рукъалъул бегьул гьеб гьаризе жинде, гьеб биххугелаги абун вачӀараб ккун кӀанна жинда. Дуца цинги гьел хӀайваназулгилаха жинда цӀехола. Гъос гъоба гьагъа бакӀалъ гъосие жаваб кьураб жо гъосги цинги гъосие, ГӀабдулмутӀалибица. Гьел варанабазул бетӀергьан чи жив вугила. Гьел жинде нахъе кьела, гьеб рукъалъул бетӀергьан Аллагь вугила, гьес цӀунилила гьеб. Ци гӀабду гъов Абрагьатлъун гъосие чӀухӀун кӀалъазе цӀунуларила гъосул лакӀиянха. Жиндаса лъицаниги цӀунуларила гьеб. Гъол кьунила нахъе, гъол кьунила, кинабго гъосул бахъун кӀалуха кьунила. Нахъе вачӀинаго гьагъаб бакӀараб пил, хъахӀаб пилха. Гъо хъахӀаб пилалда вихьанила хутӀарал пиладаги ГӀабдулмутӀалиб, гъо кинабниги пилал рахъун чӀун рукӀарал суждаялде рортанила, кинабниги пилал. Гъо хъахӀаб пилги, гъо хъахӀаб пил Аллагьас кӀалъазабуна цинги: «Ассаламу гӀала нури ллази фи загьрика, я ГӀабдалмутӀалиб». Гьединан абуна пилалъ: «Салам бугила нуралъе, дур музада тӀад вугев, я ГӀабдулмутӀалиб», ва пилалъ абуна гъосдеха. Гьеб бугила гъоб бахъун бутӀиялъе гӀилла, Аллагьу, диналъул вацал. Цогиги буго версия, гьеб гъобе гъоб тӀаде унгутӀиялъе гӀилла бугила Нуфайл бину ХӀабиб ал-ХасгӀамийила абурав чияс абунила, гъоб пил бачӀинаго, вачӀин-вачӀинеги гъобе цӀан гъолъу гӀингун, гӀинде абунила гъос, абула буго: «Убрук махӀмудан варжигӀ рашидан мин хӀайсу жиъта». Мун бегун чӀайила, гьеб Беццараб гӀамалха бугила гьеб мугъигун чӀеха, беццараб гӀамал бегун чӀайла, къусун чӀайла мугъ тӀаде кӀанцӀуго гъужолде, гъоб КагӀбаялде, цинги мун нахъги буссайла, цинги рашидан, ай, битӀараб нухдаги букӀаго мун нахъги буссайла, мун бугила Аллагьасул шагьаралда, хӀарамаб шагьаралда, цинги биччан руссайин. Гьебмехалъги гъоз щиб гьабуниги гъол пил тӀаде инчӀила хавде. Абулаго хадуб гьагъадилан уже гъурасаги рахъун, гъол инела, гьагъа бакӀалъ гъодилан рукӀаго щиб гьабуниги гъоб бацӀцӀизела гъоб КагӀбалде, гъоб тӀаде кӀанцӀараб гъоб инчӀеб мехалъ гьагъал хӀанчӀи БетӀергьан Аллагьас ритӀана, гъозде тӀаде абабилила жидеда абулеб Къуръаналда рехсон ругел. Гьел хӀанчӀаца киналго гьел гьалаг гьарунаха. Гьел хӀанчӀаца гьел киналго гьалаг гьаруна, гьадацинги цо гьерсиги буго, вацал, доб гьадаб хӀарамалъул ракьалдаги радал Маккал, гьел хӀанчӀазул насалалдаса бугила, гьел Абрагьатилго гьалаг гьабураб. Гьеб цо версия буго гьедилан абураб. Амма цоги версиялда абулаго, гьагъаб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца хадуб бицина, гъоб гьижра гьабун аварагги Абу Бакрасаги тӀурулаго гъоб нохъида жан ругеб мехалъ гьагъаб ханал гьарураб Миккиялъул насал ругила хӀанчӀи хӀарамалда ругел. Гьадал Маккалха, гьагъаб рагӀи цинги бергьаралъуб рикӀкӀун буха гӀалимзабаца. Гьеб цо пилазулги буго цоги цо гӀажаибаб къиса, гъов Рималде, гъов Персидская империялде данде рагъулеб мехалъ Абу Бакр асхӀабасул заманалда, гьагъал гьадинго гьал хъахӀал хӀилал рукӀанила гъура, гӀемерал хӀилалха рагъула, гъов вукӀара гъосул цо амир, Абу ГӀубайдилла абулев амир, гъов тӀаде гъоб хӀилал рачӀинаго, гьагъа бищун цебе букӀана гъоб щибаб хӀилалда, гъобцинги гьагъаб цо колокольчикги букӀанила жвагъолеб, гъобцинги гъол гьаркьа, гъосул гьаркьаца гъол бусурбабазул чуялги рукӀанила хӀинкъизарулха, цебе бищун цебе букӀанила гьединабго хъахӀаб хӀил цинги гьагъаб багъула бачӀина, гьагъав Абу ГӀубайдица кьабураб жоялъ цевеги ун, гъос амру гьабуна, пилал чӀвайла, пилал чӀван гурони, нилъер гьездаса бергьенлъи нилъеда босе кӀоларила. Гъос гъоб къотӀанила гьагъалъул ва цебе хъахӀаб хӀилалъул гьагъаб хобот къотӀанила. Гъоцин цо кутакаб кӀудияб гьаракь гьабун мал кьабуна Абу ГӀубайдида, гъов хӀатӀада гъоркье кканила гъолъул, гьав амир Абу Бакр асхӀаб вукӀарав гъов мерхьанила, гъов чӀванила гъолъул. Хадув гьагъабго хӀилалде данде Абу ГӀубайдица рукӀунгоха рихьизарун рагъдаго гъодинан гьабулеб къарагъуз, мисалалъе, жив чӀвани, жиндир бакӀалъ амир гьадинав пуланав чи вукӀина, гъов чӀвани пуланав чи, анкьго чи вукӀун гъосул рихьизарун гьагъаб рагъдаха. Гъоб гӀажаибал, гьанибги бицунго гӀажаибал цо соответствие бугила, гьас рихьизарун анкьавго чӀван гъов хӀилалъ. Гьав чӀван, цогияв вачӀун, гъовги гъоде тӀаде кӀанцӀун гьадилаги абуха. Гьединацин гъоб цоги гьанибго гьас, гьав мусаннифас абулаго, гьав хъахӀал хӀилазул, гъоб Китаялъул ханасул 1000 пил букӀун буго боялда гъорлъа, жиндирго вообще цо армиялда гъорлъа. Гьединацинги гӀемер гьеб рагъада гьеб мехалъ хӀалтӀизарулаанила гьавал пилал. Нилъеца жакъа дарс гьаниб тела, Аллагьас хъван хадуб тела.